Mbuya more? Mbuya more? Eh, kobakera buya mwagenirie abageni buya, na mono eh, oyominto Fred Okeng'o Matiang'i. Mwabageni buya eh, na abanto buna abanto abaya buna oyominto. Alo, abanto baminto, monyigwete? Abanto bagoaka chikura chi'ogochora omochumba omobasi na ababasi, tari boigo? Abwo more inwe, na abana bakorigia chikura echi bonsi nabana baino ababasi, tari bo? Tari inche nkobachorera. Igo mogotegerera, motegerere abana baino bonsi ayio naro amasikani, tari boigo? Aya. Ah, kwanza nkomoakera oyominto Fred Okengo Matiang'i number one, eh, nkwaetwe position ya omo- omorai bwa abagusii na abagaka ba Gusii korwa kare, abagaka nabwo bakarure mwelekeo buna amang'ana akogenda. Eh, number two, nataka kumsifu mwe, eh, my party leader Stephen Kalonzo Musyoka ambaye amekuja all the way, amefika hapa, ametoka mbele kidogo. Eh, timbwati amang'ana amange mono inwe ababaasi, mwairwe ribaga, eh, inwe ababaasi mwairwe ribaga rie rero ri'okworokia obomo bwaito. Mwarentire omorembe, mwarentire omorembe, naende mworokirie etabia engiya. Eh, timbwati amange, eriogi eri tairori chikura. Igo more batano na abande baichire gochia aa. Mboroche? Eh, sawa sawa.